dak classroom malong ke ladak ke bangkon aphai si ladak bang horisra bang pokke alang litum ladak Karbi Language Center along kido kithak lapen Karbi Language Center kuson kupiang deng sinon topoma sir Karbi language pu ilitum Karbi ang long Chethan klong lo lapen Karjulong atum si ke onglo Karbi language along penang an akarbi atum ke dak warsai tame long dun lo lasi Karbi language a center ko dak lo kedo Karbi language a center ko an lo ka chingthur Karbi language aphan ko an si council mate Assam government atum RD ki pipon lo ilitum ladak Karbi language a center long sinili wang eklo lasilitum ladak arjupon nang ladak director Dr. Lonsing Teron alang litame ladak sidolo nasi alang litum pan arjupon sinang ilitum ladak Karbi language Aphuthak ahem jong si litum langdam pulotangte lahenlo nang litum aphan paklang po lahenlo Dr. Lonsing Teron mate dak Karbi language along director alangli kedo arum iklo la silitum Lonsing Teron ake hai aphan ilitum Chingki Chethan pon ek sinang alang litum ladak Karbi language center along kido kithak lapen Karbi language center kuson kupiang deng sinon doboma sir kardom aprangsi nangli keladak Karbi language center long nangli ka director iglo nasi nangli tumdak Karbi language along ko pipi ko sonson ang deng sinon dobom lo kisung lapen ke joy lapen council pen kupine RD ki pipon ko anang deng sikilema Assam government pen alitum phan kupia kerap to ma oh choropar lo la sonang karju nililong nang kahumri pot nang di channel doman choropar lo la si la ke ahok lo dak nilitum Dibrugarh University pen Karbi alam officially non ke Karbi alam ta isya levelan ke pon si 2018 men sinang cheng lo ladak nang chen dek pen ke Karbi alam aprang elitum Karbi atum formal education ave Karbi Charlie Karbi hek pata cepak lang athai ave ta non ke ladak nang bi pen non ke university degree long lo la si dak 2018 men nang pancheng lo la si la so hem lage council pen sinanga pi lo la nona CM to the ram raha ka hai sinang pi lo a building pen hem pen nang pi lo pen ke chenga ko ke nikan si lak pho nang pi lo apendet lak kep nang pi aphit ning lak krep pho nikan si pen nang pi lo budget ang ke 2023 pen bangke nang have to check lo asi non bangke government pen pu bangke government pen pu no council pen no state government no central no council no ajat ta ve government pen kerap ke ladak methang fees pen si kachireng lo la sidak sung pi khangyang non athela dak non bang student da laan ke do student of fees pen che dor plu putakali la si non Chethan aphan la hai teacher aphan payment ki pi staff payment ki pi siksak o khangya la si sita langdam lo putai lagi si important pick hormu arbi topic atheke government pen ke ladak hen lo isi recognize university pen ki bi ke non lon pulonang Karbi language teacher recheman ye phan matenang linane government along Karbi alam phan punoi code along interpreter punoi non dak medical college punoi ba na ho Karbi thek puke dak pen certificate dak si pon po lake university recognize mane recognize kali university pen isya a center lo mini campus pole pu data chok lo asila dak university pen si isi certificate ki pilo asi non bangke Karbi ye thek pu is approved lo asila han lo nili Karbi language development board chairman do kibom dak la so ini that pen si nila phit Karbi language development board a chairman nang pilo angala saw basis pen claim masi ke MIL da chunlo non bangke
angke degree tok ta chun po la pen det ke council long ta non bang ke Karbi language official language deng lo pen si ninga rong alam nili kedo si ke cheng te kang lo la article 343 state recognized language pu hala so hut la hai pen ma sin non bang ke la ko ninga rong me alam lo Karbi alam pen la bang pho MLA atum Karbi alam pen simi deng long lo sin non la an level in li elo Karbi alam ka ching thur non et schedule of hansi dam nang po sita non officially Ladakh Karbi language apan Karbi alam apachan ka pa develop ka ching thur ka research lai ke claim ya pan la so phanabang RD en bang wede athike la dolo putadak non diploma degree master degree ki jut ka PhD and da claim unpo la so a hormusi ban lo Karbi so sa na thike government tumke ba ang tan tumke university degree si ang mane recognition ki PG mo lahin lo officially ke non ta pulo nang Delhi along an language Aphuthak ayat ke ponsita me non Karbi alam la ning tholo pusita me lahaya lo ba lahaya pot ka paklang ke dak lahai pensi ke dam lo la si non la si rada tum do we nang jarap chitodun te lan so se angke Karbi alam non standardized ponalang kaning ye ke tok aspiring la haita Chethan te de lo so ka Chethan ji nili claim hoilo non ke la dihin hin ka dure ka sik saga yok claim pa playing un edet lo la sin non la ha ke claim ye phan rat tum ta nang Chethan te messenger la son nang taxi council da nang rapa son de messenger sita non council pe nang ton kok lo sorry ang bong la nili phandak nili lo center aphan kedam tang lu nang than non top dak nong no nang gi jo do lo hok he sita nili paklar e lo sita ma se dak normal la sila thang ave hala so pot pen ta hai lo mini mena sita la dak audit ta do lo ko penela chartered accountant audit ta do la so pot anda produce lab lo angke lang e lo la sithang ka sik sa ga la se non go university pen busta normally dam bom non ta normal do bom class do bom la non me ya chit lo ponte la so session ke jut po non jun pen lo te puthot session ki mi cheng le po nang litum Ladakh student ke bangkuan bak doji non ke ave ing ro non ke bang thongkep so se chot sidu la ke arleng det lo ma Karbi det non phong ke aprang prang ke non Karbi do ta non phong bang ke na non ke dam tanga besa bang ke bang thongkep so se chot na than bang abang ke bangkuan bak bahini bang ini tang de la than bang atum phan ta nang li me thang pen tong fees la ka chi people iklo ma kalela fees pen si adjust lo adela tum ta nang ke cherap dui potem ke kaning ye ke do sita nang bar bang we nila prang ta media dam true pen appeal lo tuning ri lo keraba pan individual organization government mama bang nang cherap bon thapi nu ta bang we sini chohang lo nang rab dun bang we sita alam bang ning ye bang do thik son taxi la non ta la than bang bahini ta la tum ta bang ame thanga la alam ka ching hon tangga pathi thi pen si la son nga cherap du asi la pen si la tum ta non nang klemun bo la ke Ladakh ke Karbi language ke la ke nang li mo pen pulo de bragar pen si university pen pulo tang te la ke Assam government pen si kacherap dolo la ke government university lo he sta Assam government pagi puno university ke autonomous mati sta state government under lo he pulo tang te kopia pot si council atum ta me Ladakh ba state government pen si ta me Ladakh nang li tum aphan ke RD nang ge pidun nang jila ka ke nang sot binong lo te kopia pot si la lang li tum pangkreve ason do kok lo nali la bang nili pudam thik thik ke de lo nili phan personally aning nang dog de polo ne mate bang thanam thap thamnam pro polo ne mate paprang la hala than bang bahini atum radang no ninge thap ninge pru hala hai polo ne stal hai da nili paklar lap lo pen la hello la signon bang ke punoi sita kasik sak bang ke doge do bom lo he non la hem ta bang ki o hem ban pinat
la ta non achu temon ke bang hut pon plang ru ta do lo repairing major repairing lo la si la bang non koson no ne la non temon ke thi ke bang lo pote oi plang athe pena na jar boba mukhada hen no lap thu lap lo la lo pote repairing ta un e puching hap check ason si man det po la so teng pulutang te RG kiding ke do oji puke kali det po la so teng pulote ki un je phan ke chetorok po ke do wer ge athe ni li ka pare nge phan bori olo aprang ronos pibgu ke bang hot government po nang yi puta chingwai si abilek andar dono regional office po hadak agreement no yat noi pu chechak so ateng si bang director phan pulo ni li MOU che sign lo angda council pen dak post pa sanction ye phang government long lo nang po la ta council pen lo le de kopi polo ne alo lo nang po the so ni li chingki lo ronos pegu so hot achu government ho lang li ni kan ni si pleng kai kai minister ke deng ho education me so dip phu ke bang ho si council long si ni li ke che bang ching la son conference ho long si ke chingki do so nang taxi la autonomous university pen isi autonomous institute selampo po lata university pen agreement do nang po council hada penang prepare lo council la tum ningkan dine do lo afhal bata kang po none lata pangsamri khangya la interest en don de lo amasi copy pot ne la bangke chini de lo nili personal phana polo ne ma copy polo ne sita kana hok ji ke bangke la ili la jitu non language ka pa develop government officially hormu bang mo government majat pusta ladak pensi non tanang enbok pulonang official translation nang ipulonte government bodies la state central government dumta official translation nang ipulote city nang toko dak pensi nang enbom ako konane nana la son information pusta me government bangke university ba government dengela dak pensi correspondent dobo la si ultimately ke importance ke lage do po the government tumke university pinagapot la phansi RDPG nili ke mata tengte lalo pinang ana tumke Karbi language Aphuthak ta kachini ne tum dolang la si Karbi language pulutang te dak nangli tum ko pipi asona mung si ka Chethan pon lo school along college along ka Chethan asonak thak tong la dak ta ka Chethan la dak ta la son lo class do lo syllabus ateng si than lo Karbi language introduction alphabet la consonant vowels lahai pendang lo grammar lahai si than lo Karbi alam side si Karbi alam side lo kitab tadak nari tu methang si university pen si kaselam ke tok ke print lo lalo pulutang te class ke do bangke la ke adap tung ke do la bhomti ben bhonpuru la nini si ke do athe pe poloma kapregar ni ke do bitum na nok do yi mane ke college ki dun da do yi mane ke duty ke dam ta do yi la si non bang ke bhomti bhonpuru polote ada baji captain baji krahini pola no polote ke our side lo jong sila dak ko mane ka charli je phan aning ke hang do pulutang te kopi koson system pen sila dak bang mane ke charli ning hang bote non alom admission da pi bom lo 10+2 lo pulong te la dak admission en phan wang mil lo si dak admission non bang ga dilitum center da bikok lo dok muka do non dok muka long achuning bang koi do angke achuning along dong kamukam long do bang trok sirkep ra pho 95 angke jengkha long ta bang plikep na do jo la song taxi pining da la non jun na session long ta la song taxi dok muka long ta do po dong kamukam do po ape non ki mi kheroni tum nang bi nei pusipu la si kheroni long ta do ko po apor hi do nang ji po alam avelo la dak high secondary pasang po 10+2 minima penang para maximum ke lage avelo he lage ma graduate ta choglo post graduate choglo even PhD tum pui ta choglo la pendak merit unmerit ang bong pini do ma ave is ta limit ave ka charli long ke is ave merit unmerit alam ave ma pen ke da ke Karbi nahi palam ta ave la sida ke jengkha long ke la adiwa sorry hindi speaking nda ka charli do non kheruni long ta pining ke
la non June session long bahini ne bang athom ne admission ne lo pusi birta nang pali da Karbi language long nang Charlie dun lo pulutang te a course ke koson mo cheklo yon tro alaga certificate course pe non ningkan si pinchong po diploma dam po non syllabus salam bom lo pen la lo lo te government na long na hok ngoi sita apply dun me lo Karbi language teacher de lo han dun long po ke than punoi ba dani office along non puno pulodang medical college difu dada Karbi ajak interpreter nang po pen hala dah ajar Karbi lama ajak akachini ke nang sot pulhala tumda Karbi certificate hang lo pen ajak tum daksi nang Charlie lo pen ge hala dakta non medical college pen mata dak Karbi lam lar nahi pute tumda daksi officially letter rang tok po jo la son si along tin na non la government council andara pen abata tuman ke bajha ke council andar dum da dolo lasan si dambom no nona bang ke ladak nang li jasemet council la pen government aphan kupisi chuning ring tung dak Karbi language center government no phanga chuning ri ke la hello aprang dak 2018 na ningkan na so o hem kangpu hut la nona CM lo tuliram rong hang ake hai alang li dak kangpu hut 1 crore nang sanction po building phan po hala nang pidalo lo te la bang mesen po isi la lo la pen isi bang ke 2003 pen nang 2023 pen nang than pet budget ningkan na sin 15 lakhs nang pi la le puthot nang pi thu pulo te mesen po la pen ta da ke rengun po mesen pen la lo choroiglo ilitum dak Karbi language center along kopi ko sonaki sungma lapen dak ko pusonang dengsi dobomai litum chinipon pamilo non lasi ladak classroom ilitum langpon sinang nang litum phanpak langpon ikpo ang pharoi sira bang phokya ba phai sidak ini unpo ladak Karbi alam the ka Chethan ladak dolo lapen ke adima bang ke lapuhen do jo nang litum phan kapaklang ladak ilitum koson ma ilitum dak do edlo jo Karbi language long meksung ko I mek aphan e keng aphan iri aphan e thok aphan e so aphan koson ma dak dolab lo lapen dak marat marenga pi amen koson ma lahai hui ta alang litum Chethan pon lo lapen ladak pi aso ko pipi ko sonson ma lahai ta me dak dolo lasi Karbi language along pulutang te ilitum mo pen chini pon lo Karbi alamjir Karbi alam lir Karbi alam the ko sonma ladak ilitum Karbi alam ipi alam kapangcho je phan kapareng ver je phan si alang litum bor ipon lo sita me isining du ka bangkela lo kapre ka college kapre ka hem school college pen chenglok kapre ka dim ke mesen asai hem pipon office punon kapre sita dak mesen asai hem siki pipon bonta ilitum Karbi language bulutang te Karbi atum ilitum akhe longkela ke kithinai lo sitame pinier ni ilitum langik sinang dak building ave mesen ahem ave lahai hem la ke kaheng no po side lo lahai nang litum langik non nujok hai po sitame dak hengno lablo vak lablo lapen angsong ting lelang dam po sitame arve kili side lo dak theng pi hai hui tame kaheng no side lo lasi Chethan dam bulotang te labangso Karbi language center non the dak rong kimialong di phulam ding road long ki bia bangkela ke apor do ilo lapen aningkan dam o ilo dak komentu ne chikli ge bang komentu ne tomon ke the pensila so hem jabrai ta haipo si jong si Karbi language pangtang nangji lapen Karbi alam ipi alam anso se pachan nangji Karbi alam anso se ilitum ove kimitum jok jak sita me Charlie aphan pareng ver nangji pulotang te dak Karbi language center aphan ilitum RD ki pidun la ka nang sotlo lasin ilitum ahin pen kachuning ri dun la ke la hello dak Karbi language center aphan dak isi mesena hem pipon asonte la pen Karbi language center long ke jabang than bang la pen la dak ke chari tum aphan RD pidun asonte mesenji pusi Karbi autonomous council tum hanta chuning ridun lo lapen dak tim Karbi anglong ke chari tum hanta chuning ridun lo nasi kadwa we Karbi anglong arat tum tame wang ikha nanglang ikha Karbi language center ko dak si ke doma ko son ma
Karbi language along ka Charlie pen ko son si ke mema ke hingnoma la pen Karbi language along ko son ma nang litum ka Chinija phandak dipu lam ding rut rong kimi along si ladak doiklo sinang litum wang thapini Karbi language alam the bangke nang litum phanla ponsi pachini poncholo kardong